Nga' panèka kèng ghulâ senneng. Lebur bilâ pasa'an, ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, tèngghi. Dinah makè ta' patè tako' ka Allah, pentèng sampèyan tako' ka pasa'anna. Bângguwân, bânnya' orèng ta' tako' ka Allah, tako' ka pasa'anna. Conto, bâdâ ngabânta orèng, "He, shh, pasa'an." Nah, ta' tako' ka Allah jâ, pasa'an. Dâ' iyâ. Dhâddhi, mon abânta, tellasan. Orèng apa jârèya? Padâ bân binè'an ngandung, ro? Kan ta' abântaan orèng. Mon pas bâdâ rèng celleng, pas ngoca', "Ma' cè' celleng." Aduh, astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Selamat, ya Allah. Selamat, selamat. Dhâddhi, ro bânnè tako' ka Allah, tako' ka ngandungnga. Ana'na tako' celleng padâ bân rowa. Bâdâ, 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 bâdâ. Bânnya'. Bânnya' lagghu' san la lahèr, wah, ngoca' qadaan lillah. La wah caca, bro, tèmor dâjâ lao' la ta' ètemmo bungkè la. Pasa'an, Bu, lebur. Tèngghi bân pasa'an, tèngghi. Senneng sampèyan? Kerrong ta' kerrong? Apaan sè kakerrong? Hah? Kolek. Ya Allah, enjâ' mon bâ'ân, Bu. Dulla kana tang besti, ya. Jhâ' pas kerrong ka kolek, ya, kok. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kerrong ka kolek. Mon ghulâ sè kerrong ghun sèttong pasa'an, ya, Pak. Napa? Buka. Buka. Lemon anu ta' patè kerrong. Buka. Bâdâ sè pas ngoca', "Ghulâ kerrong, anu, ghi, trawiyan." Yè, dâdâm. Pas ta' buka, adâ', yâ. Kan sampèyan kan onèng, jhâ' mon sè èkabhunga rèng pasa'an nèka kan duwâ', sèttong parappa'na buka, nomer duwâ' parappa'na tapangghi bân Allah. Lis-shaimi farhatani, kan èkowa. Buka, jhâ' pèk monapèk, jhâ'. Oh, mon buka nèng senneng, ta' èngghi, Pak, ghi? Dâri senneng, alhamdulillah, tadâ' rèng ajâwâb adzan. Pangoca'an ta' ajâwâb, apa adzan è masjid. Heh, yâ la lapar la ghellâ' rè kèwaghi. Aduh, ya Allah. Kèng mon rèng ta' apasa, adâ' nga'-bhunga'na ta' èngghi? Sampèyan mon tellasan korang 2 arè ro, jhâ' rèng ret-ngaret dâ'. Terutama sè andi' bhâkal, lè. Amaèna kon mattowa. Yâ. Alhamdulillah, gojok mesra mon ghi' abhâkal. San la kabin atokar mon. Ya Allah. Yâ, mon bilân ghi' bur-lebur, jhâ' pas nyangkettet makè negghu'i dâ' iyâ. Tabun sè lakè' dâlla seksek. San la andi' ana' tello', la ta' negghu' ka tabun, la negghu' ka bessèna dâ' iyâ. Arè marèna arè, apa sakè', Mas? San la ghunjheng ka lakèna, ta' rèng bessèna sè tegghu'. Pas temmo marèna pas negghu'i ka tabun. Pangoca' sè lakè'. Tersinggung bân lè. Tersinggung, ya kan, ya Allah.